Mangkana ghulâ ta' gung-tanggung anggaran ka ma' nyai. Di samping dari sisi makanan saya perjelas, apa yang dia suka saya beri. Yang kedua, cantik itu butuh biaya. Berapa skincare yang harus dia beli? Ghulâ ka ma' nyaina palèng enjâ' sabulân untuk biaya perawatan kecantikan minim 3 juta. Dan istri saya bilang, "Untuk apa, Kak, kok banyak begitu?" Saya bilang, "Rawat tubuhmu, percantik wajahmu." Kenapa? Karena wajah dan tubuhmu yang bisa menuntun aku menuju surga Allah. Syafaat sè dâteng mon shalawat èbâca. Jangan melantunkan lagu-lagu yang kurang baik. Orèng sè binè' la ngoso' ghi' anyanyi, "Kuda yang mana?" Aduh. Ma' ghâgghâr ongghu masih sarong. Naik sepeda, naik sepeda, mati lampunya. Wah, nyanyi dâ' rowa. Jalan terus, jalan terus, lambat nyampenya. Bagaimana, bagaimana merayu janda? Bagaga, timang anaknya, timang anaknya, pikul emaknya. Iyâ, jhâ' na tokar mon nyanyi ngajhi. Oleh karena manusia pasti punya salah, "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Maka bersegeralah kalian semua ila maghfiratin, menuju maghfirahnya Allah. Jhâ' tompo' dhusa rèya, ayo. Kenapa, Kiai? Karena orèng sè palèng palang, mon orang mereka punya dosa, kemudian dia tidak menyadari akan salah dan dosanya, maka yang paling bagus dalam konsep agama, sapa orèng sè andi' sala, sapa orèng sè andi' dhusa, dan menyadari dan segera kembali kepada Allah, maka dialah orang yang mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu. Lakè ka binè. Mon cèttèng lakè rè atoro' ka parèntana Allah, mestinya istri jangan dipekerjakan. Ghulâ ka ma' nyaèna 33 taon akabin, sampè' mangkèn ta' pernah marènta atana' ka ma' nyaèna. Sampè' mangkèn. Loh, kok bisa, Kiai? Betul-betul saya muliakan istri, karena itu adalah amanah dari Allah Subhanahu. Urusan menana' tanggung jawab laki-laki. Urusan sasessa tanggung jawab rèng lakè'. Urusan aberri' makan tanggung jawab rèng lakè'. "Ayyat'amaha idza ta'ima wa ayyaksuha idza iktasa." Kewajiban memberikan nafkah makan, aksesoris perhiasan, rèng lakè' sè wajib. Èstona rèng binè' rè secara agama tanggung jawabnya satu, pelayanan terhadap suami. Kapan dibutuhkan, servis harus memuaskan. Ghulâ ka ma' nyaèna sampè' mangkèn, la dâ' remma kèya sè adhâ'âr kèya. Ghulâ mon pon lapar ma' nyaèna, salalu sayang bungkus. Ghulâ tidak pernah nyoro santrè bungkus nasi untuk istri saya, nggak pernah. Ghulâ berangkat dhibi' mondu apa yang diinginkan. Kalau saya punya kesempatan, saya bilang sama istri saya, "Ayo naik mobil, Dik." "Ke mana?" "Pilih restoran mana yang kamu suka." Dâ' iyâ, gentle jadi laki-laki. Mangkana ghulâ 33 taon, Pak. Sampè' mangkèn ma' nyaèna ta' èpatana'. Ma' bisa, Kè Malik. Berkat bân arè ghulâ bânnya' jhât konjhângan malolo. Molaè ghellâ' la pa'-empa' rè. Ghi' nambâ ka Balimbing polè marèn. Adâ' palèng aghuring, ghu, Ma'. Iyâ, mon aghuring kan ta' atana', ghu, Ma', rè war-kalowar. Nah, gitu. Mangkana sampè' mangkèn, alhamdulillah. Ghulâ molaè ghellâ' pagi sampè' ghi' bhuru nèka, Pak. Nemmonè tamoy. Sampè' orèng-orèng Banyuwangi tadi tanya, ada orang Kraksan, ada juga dari staf intelijen, barusan dari Polda, atanya, "Mana Ibu Nyai, Ki Malik?" Saya bilang, "Iyâ, lok." Pon toju' abhâreng, ghi' atanya, "Mana, Kiai?" Ini. Ta' parcajâ. Jhâ' sèngko' ana' ghulâ. Karna makè pon 4 taon, andi' pa'-empa' ana' ma' nyaèna, pa'-empa' lo ana' ghulâ. Kompoy duwâ'ân. Sampon èpakalowar ma' nyaèna persis na'-kana' SMA kelas 2 rowa ghi. Èkabâlâ ta' endâ' empèyan. Arapa ma' ngodâ, Kè Malik? Ya, karena itu. Apapun perawatan yang bagus akan tetap terawat. Empèyan andi' mobil sebagus apapun, Kendaraan Anda punya Fortuner, punya Pajero, punya Rubicon, Lexus, atau Anda punya Ferrari, atau Vellfire pon yang harganya miliaran, tapi perawatannya kurang bagus. Oli tap-tapna ta' pernah èjâgâ, radiator ta' pernah ètengghu, pastikan mobil tadi hancur sebelum waktunya. Arè mobil bessè la. Apalagi istri. Ini kendaraan kita. Bân arè èangghuy binè. Ta' pernah ètengghu, knalpotna, klaksonna dâ' iyâ. Iyâ, pastikan kepak sebelum waktunya. Mangkana ghulâ ta' gung-tanggung anggaran ka ma' nyaè. Di samping dari sisi makanan saya perjelas, apa yang dia suka saya beri. Yang kedua, cantik itu butuh biaya. Berapa skincare yang harus dia beli? Ghulâ ka ma' nyaèna palèng enjâ' sabulân untuk biaya perawatan kecantikan minim 3 juta. Dan istri saya bilang, "Untuk apa, Kak, kok banyak begitu?" Saya bilang, "Rawat tubuhmu, percantik wajahmu." Kenapa? Karena wajah dan tubuhmu yang bisa menuntun aku menuju surga Allah. Ro'omma pèpèna empèyan ta' kèra rogi, Lè'. Ro'omma pèpèna empèyan akan menyegarkan kepada saya. Tubuhnya kamu juga pun akan menuntun saya. Anapa, Kak? Rawatlah kamu. Konsultasikan wajahmu pada dokter spesialis wajah. Rawat empèyan, mandi sauna, uap. Sabulân du kalè empèyan harus masuk spa, lulur, pamapan. Èbhâlânjhâi bân ghulâ, Pak. Artinya apa? Èparanyèng bân ghulâ mangkèn apidato nga' nèka. Ma'lè majlis sholawat rèya, nè'-binè'en dhâggi', molaè dâri pangajiân, segera minta ka sè lakè', "Ka', 3 juta, Ka', 3 juta, Ka'." Anggaran kacantikna, Ka', 3 juta. Apa can sè lakè'? Nyaot, pas ranyèng sè lakè', pas apantun. Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'. Maksod bâ'na apa, Lè'? Iyâ, mon bâ'na glowing, engko' bângka palè dâ' sakalè, Lè'. Teppa' ka sè ghirâs sè lakè'. Apa can sè binè'? Iyâ, sè ngoca' dâ' iyâ, Ka'. Mon tang pèpè ro'om, pas ro'om, mapan, kan kamu nggak ada ruginya. Bâ'na kèya, Ka', sè nyèyom engko', Ka'. Kalau mata saya murka, èlongko' ghâghâ', kamu juga kan yang bangga punya istri secantik aku, Ka'. Mon pas engko' po-lempo tèkos, Ka'. Kan bâ'na kèya sè aghellâ', Ka'. Sè pentèng engko' ta' lempo limusin, Ka', karna bâ'na sè kalènger dhâggi'. Iyâ, dâ' iyâ. Mangkana dâ' remma jân pas sè binè', tapè ta' napa, Ka'. Mon empèyan pajhât lakar tidak ada biaya. Mon empèyan pon pajhât lakar tadâ', Ka', bâlânjhâ kaangghuy biaya perawatan kecantikan saya, wallah aku ridho, Ka'. Ghulâ ta' ngoso' ka empèyan. Sè pentèng sèttong syaratta, Ka'. Apa, Lè'? Cintamu jangan bergeser pada wanita lain. Wallah, Ka', ghulâ ta' adândâna, ghulâ ta' alipenna, ghulâ ta' abeddhâ'na. Yang penting kejujuran dan kesetiaanmu kepada saya, Ka'. Kèng mon pas sèttong sa'at ghulâ ajhâlân ka Bisoke, Ka'. Empèyan aghândhèng ghulâ, pas bâdâ orèng alipennan, pas empèyan atolè, Ka'. Bâdâ orèng abeddhâ'ân, bâgui parfum, pas empèyan atolè. Sementara saya diabaikan di sebelahnya empèyan, Ka'. Tolong, Ka'. Tarèma kèya pantun ghulâ ka empèyan, Ka'. Dâ' remma pantonna bâ'na, Lè'? Ta' lanjhâng, Ka'. Satampang karèna bâri'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, karèna apa empèyan ta' èkèrè berri' bân ghulâ dhâggi', Ka'? Mon rèng lakè' kadhung nyalpang ta' èberri', yap-siyap stroke, rè. Arapa? Ora' kadhung atompo' ka bâbâ kabbhi. Jârèya mon pas burung ta' nyosol polè, sondhep dhu kalajâ kambu. Karè sè ka'-èka'na jhâlân kalagghunan. Mangkana lewat majlis sholawat mangkèn nèka, perbanyak ayo baca sholawat, mudah-mudahan keluarga terè èparèngana aman dan damai. Keluarga moga-moga èparèngè ghâmpang rejhekkè bân rukun èngghi. Makanya, jalan menuju itu apa? Perbanyak baca sholawat. Termasuk sholawat nariyah. Termasuk juga sholawat Jibril. Kala itu selalu dibaca, dhâbuna Kanjeng Nabi. Hadis au kama qal, sapa orèng bânnya' maca sholawat Jibril 300 kali sehari. Sholawat Jibril nèka ghun, Pak, sallallahu ala Muhammad. Kalau tidak dilakukan, itu aja, Pak. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, 300 kali, maka Allah akan mengeluarkan dari berbagai macam bentuk kesulitan kehidupannya. Iyâ, mon èlaguwaghi, sallallahu ala Muhammad. Itu kalau dilagukan. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Itu baca. Ngemban ana' dhi. Sot-kosot ana'. Ter ollè syafa'atta Kanjeng Nabi, na'. Ter dâpa' ka Mekkah Madinah paghi' bânnya'. Istri marah, bacakan sholawat itu. Sallallahu ala Muhammad. Sè bi' ghu' tegghu' pèpèna sè binè'. Dek. Sallallahu alaihi wasallam. Ngoso' sè binè'. Engko' ta' arapa bân ngoso', Lè'. Tapi saya bacakan sholawat agar Rasulullah hadir di tengah-tengah kita. Biarlah Rasulullah melihat siapa yang sabar di antara kita. Takerjhât sè binè' mon pas ngoca' Rasulullah hadir. Mon ta' lo'-lo' kèya sè binè', "Sallallahu." Negghu' kèya. Oh, ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaat sè dâteng mon shalawat èbâca. Jangan melantunkan lagu-lagu yang kurang baik. Orèng sè binè' la ngoso' ghi' anyanyi, "Kuda yang mana?" Aduh. Ma' ghâgghâr ongghu masih sarong. Naik sepeda, naik sepeda, mati lampunya. Wah, nyanyi dâ' rowa. Jalan terus, jalan terus, lambat nyampenya. Bagaimana, bagaimana merayu janda? Bagaga, timang anaknya, timang anaknya, pikul emaknya. Iyâ, jhâ' atokar mon nyanyi ngabâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, bagaimana caranya perbanyak baca sholat? Karena ini yang bisa meringankan beban dalam kehidupan. Mangkana kaulâ mangkèn menjamurnya beberapa majelis-majelis sholawat menjadi kebanggaan tersendiri ka kaulâ pribadi. Wah, mon sabbhân musik, musik, musik. Mangkèn bânnya' pon sholawatan yang juga bisa ramai. Tidak hanya karena kecintaan kita kepada siapa-siapa, kecuali mahabbah kita, kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi. Berbicara persoalan haul kematian, nèka para rabu sadhâjâ, tazkirah, peringatan ka kaulâ bân panjhennengngan. Bahwa sebenarnya hidup itu ada batas kontrak hidup. Orèng matè nèka bânnè polana wabah. Enga' sampèyan dhimèn ghi' teppa'na ada Covid-19, èngghi? Ketika masih ada Omicron. Bagaimana saat itu pengajian ta' ollè, Pak? Ada social distancing, jaga jarak. Sèttong orèng semeter. Dâ' rowa. Bahkan dulu ketika, ingat betul saya, saat ada Covid-19 itu dibatasi hanya 20 orang pengajian. Itu pun berjarak, 20 orèng, semeter, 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 semeter. Dâ' remma sè pidatoa, Kèyaè. Enga' dhimèn ghi, orèng èpamaskeran kabbhi. Colo' ètotop, èlong ètotop. Kopèng èbukka' pagghun. La jhâ' sakèng wabah jiyâ maso' dâri kopèng kan tembus ka lo'-colo' bân lèng-lèng jiyâ. Mesthèna mon bâdâ panyakèt nga' rowa mesthèna ahèlemman. Malè atotop kabbhi kopèng bân long-èlong. Ka songay ahèlemman. Nongko' è bâto ahèlemman. Makè Covid tako' jiyâ. Apolong lakè binè mesthèna ahèlemman. Sèngghâ nga' latu-latu ro salang makatok. Dâ' iyâ mesthèna. Tapi ingat bahwa kematian itu hanya salah satu penyebab penyakit, tapi bukan penyakit. Kematian itu berdiri sendiri, loh. Tanpa penyakit, matè orèng pagghun. Karena kematian itu adalah ajal, batas kontrak kehidupan manusia. Mala dâpa' ka kontra'an matè, bârâs matè. Lempo matè, jhâ' mengnga', ya Allah, jhâ' bârâs rèya. Jhâ' lempo rèya, ma' la matè bân, Ka'. Jhâ' takerjhât, sudah nyampe pada batasnya. Sè soghi matè. Ta' osa ngantos malarat, teppa'na soghi matè. Yang punya pangkat jabatan, ta' osa pensiun, Pak. Wakil Bupati Pamekasan, bagaimana juga Bupati Bekasi. 5 bulan dilantik, 5 tahun sisanya, matè. Ngodâ ghi' ghântheng. Kenapa? Karena sudah sampai pada batas hidupnya. Mala sè ros-koros rèya, sè dhâng-kadhâng pagghun odi' ka bârâ' ka tèmor. Jhâ' ta' ècabut jhâ' bân malaèkat. Jhâ' ta' ècabut. Arapa? Karena makè ta' ècabut, matè dhibi' dhâggi' sè koros. Artèna iyâ padâ matè dâ' iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana bu'-ebu' sayang-sayangèla suami. Suami juga gitu sayang-sayangi istri. Embiyan, Bu, pong ghi' bâdâ sè lakè', berdandanlah. Karena surgamu ada pada tubuh kamu. Bibir embiyan ghânèka pamèra mon bâdâ sè lakè', yu. Bahagiakan dia. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah." Dunia itu keindahan. Allah menciptakan gunung indah. Allah menciptakan lautan indah. Allah menciptakan sungai indah. Mangkana mon ghi' ngodâ bânnya' orèng senneng mancèng ka songay. Mon ghi' ngodâ bânnya' orang mapala yang cinta, pecinta alam naik ke atas gunung. Tapi ketika sudah dia beristri, untuk apa naik gunung lagi? Ketika dia sudah punya istri, untuk apa dia ke sungai lagi? Mon la andi' binè, arapa ghi' entar ka tegghâl sabâ melihat rumput yang menghijau? Karena sebenarnya pada tubuh perempuan, Allah sudah lengkap menciptakan segalanya. Lengkap. Leburan rèng binè', "Wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah." Palèng bhâghussa keindahan perempuan, lho. Dinah makè songay indah. Pas bâdâ orèng binè' mandi ka songay, ghemmet ta' kèra ngabâs songay, mestè ngabâs iyâ sè mandi jiyâ. Kan pas bânnya' sè mancèng, ngetter pas mandi. Mancèng è dinah. Iyâ, jadi iyâ. Jadi bâdâ kabel, bâdâ kabel. Atau baterai. Arèya. Ta' monyè la, ta' monyè la. Tes. Coba ranjingè polè, Surya. Tes, satu, dua. Volumenya dinyaringkan. Arè anu, arè. Bisa baterainya habis. Pas nomor dua, cedhak buri, endâ' kabel aja. Ta' ngefek. Arèya bhâi la panyaman, ya. Ma' mon bânta songay pas ngresseng. Mon bânta iyâ makè mika pas ngetter mika. Mangkana bu'-ebu' rèya mon mandi ka songay, tè-ngatè, tubuh perempuan itu penuh dengan keindahan. Mangkana orèng makè la senneng naè' ghunong, makè la orèng senneng ka songay, senneng untuk menenangkan pikiran entar ka tegghâl sabâ, mon la andi' binè, untuk apa naik gunung lagi? Mon la orèng jâ' akabin, untuk apa entar ka songay polè? Mon la orèng jâ' akabin, untuk apa ke rumput yang menghijau lagi? Karena sebenarnya pada tubuh istrinya sudah penuh. Rèng binè' rè lengkap Allah dhâddhiyâghi. Nong-ghunongnga bâdâ. Songayya bâdâ. Coba la ghu-tèngghu. Lengkap bân bu-rombuna è dâlem jiyâ bâdâ. Mèlana para rabu sadhâjâ, mon andi' binè opènè, karena itu adalah surga kamu. Sè lakè' dâ' iyâ kè pong ghi' odi'. Kenapa? Karena kematian sebentar lagi akan menyusul kamu. Mangkana, Pak, orèng sè la matè rè padâ règhâna. Kalau saat hidup, istrinya selalu dipeluk-peluk, dicium, suaminya juga dipeluk, dicium. Tapi ketika kematian sudah menyusul dirinya, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari tanah manusia dicipta Nabi Adam, "Wa fiha nu'idukum," ke dalam tanah manusia akan dikembalikan lagi. Bhender, ghi? Orèng sè la matè padâ règhâna. Iyâ, mon ghi' dhâddhi kèyaè, èpapak, èpatwal ka man-dâ'emman. Ghulâ baru kemarin dari Madura. Ghulâ pidato di Pamekasan, di Sumenep, èpawai ka man-dâ'emman. Wali kota Mojokerto, pertemuan Madas. Madas nèka Madura asli. Beserta orang Mojokerto, ketika dia bupatinya mendapatkan Harmony Award dari gubernur, ghulâ pidato. Èpatwal kèya ghulâ. Iyâ, ghi' dhâddhi kèyaè, ghi' odi'. Tapè sala matè, pas dâ' règhâna, Pak. Mon ghi' dhâddhi pejabat, bupati, setingkat bupati, patwal la. Sèttong, ghi, gubernur, patwal. Mon pa' tèngghi, andi' jip dhibi'. So'-maso' mon pa' tèngghi la. Ngangghuy apa la ninja ka bârâ' ka tèmor dâ'. Ta' osa patwal, jâ. Palèng pa' kampongnga ghu pa' noro' dhâggi'. Tapi kalau setingkat presiden, bân, empat sedan polisi di depan, empat sedan di belakang, di depan sedan ada lima Harley Davidson, seluruh intelijen gini entar. Sebelum masuk ke acara, mon presiden, ada 150 Paspampres, pasukan pengaman presiden. Nyampor, Pak, ka orèng rèya. TNI yang kemudian dia bergerak menjadi intelijen. Waduh, bâdâ sè lanjhâng obu'en, bâdâ sè antengan, tapi semuanya intel. Makanan enga' rè ta' biyasa, ta' bisa mon ka presiden, nè. Ghi' ètegghu' kadâ'. Semua makanan yang mau dimakan ada. Intelijen, kesehatan. Apa ini ada racun atau tidak? Mana minuman yang diminumkan presiden? Rako', Pak, ghântè'èn minuman yang baru oleh intelijen. Kenapa? Karena kalau presiden ada masalah, pas mabuk, otabâ pelengngen nginum, sè ghântong kadâ' seluruh intelijen itu. Pengamanannya. Kan itu mahal bayarannya. Jhângka' sè ètèndhâna presiden, tadâ' jhângka'an nga' rèya. Iyâ rèya, Pak. Ètèngghur. Ètèngghur rap-sèrap rè mè' bâdâ kalana kabbhi dâ' iyâ. Apa mon ghi' dhâddhi presiden, orèng sè ngakana atana'. Bâdâ sè atana' è dâpor, ècatet bân intel. Sapa'an sè atana' è dâpor. 200 orèng pènta KTP-na. Mana alamatnya semua, jangan ditambah lagi bagian konsumsi dapur. Sampè' massa, presiden ngakan, bângen-bâlengngen. Semua di dapur 200 orang ditangkap itu. Dhâddhi nga' rowa mon presiden, ghâghâ. Mangkana engko' nyarè aèng molaè ghellâ' pelka' dâ' emma. Èberri'. Engko' sè la pidato dâteng jhâjhânna bân kopina. Iyâ, ghemmet ka sè laèn, engko' ta' bisa jâ. Bâ, mari, Pak, mari makan. Ndak apa-apa. Dinai tapè kok jâ' pas petegghâ. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Lah, itu kalau masih hidup mulianya luar biasa, tapi ketika kematian menyusul dirinya, dâ' règhâna, Mas. Èbhendhem manossa. Kenapa? Karena orang kalau sudah tidak ada rohnya, itu namanya mayit. Mayit itu apa? Bangkai. Bangkai itu apa? Bhâthang. Kan mangkana orèng mon matè segera dipendam. Semakin lama, semakin membusuk tubuh manusia. Bâu orèng nèka, Pak. Mangkana dhuli bhendhem. Sè bisa menyimpan bâu, tana rèya. Dengan kedalaman yang telah diukur oleh agama, seberdirian dengan satu basto. Nèka lanjhângnga kobhurân istiqra, penelitian nèka. Ta' ngontab bâu. Mon kebâ'ân bujel, dâlem ajiyâ. Ngontab bâuna mayyit ghi' ka attas. Mangkana orèng ghi' kakan godhong apa. Sebenarnya bukan godhong, binatang buas itu masih bisa mencium. Kar, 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 kakan makè mayyit. Dâri bâuna mayyit. Mangkana salamettè, Pak, enga' rowa dâ' règhâna. Mon sapè matè, Pak. Mon sapè matè neng è jâgâlân, wallahi ghi' bâdâ sè dem-nyendemmè, Pak, ghi' èbelli, Pak. Molja mon sapè ghi'. Arapa? Kolè'en sapè paju, sakilo bisa 32.000. Sakilo. Mon empèyan matè. Sèra sè mellè kolè'en empèyan? Èghâbây hadra kolè'en empèyan. Tabbu sakalèyan duwas padâ sakalèyan. Ta' paju mon bâ'-abâ'ân, ghi napa bhunten? Sapè rowa makè ta' pernah sapatowan. Sapè rowa makè ta' pernah akaos soko'. Tapè mon sapè rowa matè, èbelli, pas èkettok kokotta, ghântong è pasar, laris terjual habis. Karena kokot manèka la dhâddhi kèkèl, campor bakso, bakso kikil, campor soto, soto kikil. Ento' osa campor bakso, empos-pos kokotta nyaman, Bu. Aro mon dhin sapè, bân makè la polong bân jhâlâdhong, ghi' pos-pos bân orèng. Coba, ya, sè ju'-toju' è adâ' kabbhi. Mon matè, coba uji nyali, engkettok ghânto' otabâ. Ghântong è pasar, papolong bento'na sapè. Kemma ghârus to'odhâ sampèyan bento'na sapè. Sè adhâghâng negghu' pas teppa' ka to'odhâ orèng, mestè buru bân ghâng-dhâghâng. Ya Allah, ma' to'odhâ orèng rè èjhuwâl kana'. Colo'en sapè, Pa'. Makè la bânnya' jhâila ro, aosengngan sapè bâji' ngabâssaghi. Tapè sapè ro mon pas èbelli, pas èkerra' bibirrâ sapè, rebbus. Itu bisa jadi cingur. Campor rojhâk, rojhâk cingur. Coba, abâs. Larang pas ècapo' bibirrâ sapè. Jhilâna sapè kalau dipotong pas digoreng, itu namanya bestik lidah. Banyak di restoran-restoran. Berapa? 80.000 separo jhilâ. Jhuko ta' larang colo'en sapè. Ya, colo'en Kè Malik rèya. Makè la pidato bân arè ka bârâ' ka tèmor. Coba mon matè Kè Malik ra'-kerra' bibirrâ, Pa'. Rebbus, bâdâddhi cingur, campor rojhâk. Patabâr ka rèng jâgâlân, "Ya', congor Kè Malik rè, congor Kè Malik." Sapa sè ngakan? Arè colo'en kèyaè ta' paju, Pa'. Napa palè colo'en sampèyan kabbhi, Pa'? Sampèyan ma' ngabâs colo' malolo, ghulâ. Jhâ' sampèyan dhi' colo' kèya. Mala tang dhi' malolo sè èabâs molè ghellâ'. Sampèyan ghu'-negghu' dhin sampèyan, iyâ, tang colo' rè mon èkerra' dâ' sakalè dhâggi'. Terakhir, bunto'en sapè. Bunto'en sapè rè makè la apolong bân calattong. Tapè mon sapè èbelli pas èra'-kerra' bunto' èrebbus, itu menjadi sop buntut, makanan favorit. Kalau di Malaysia namanya sup ekor, satu potong itu 20.000. Nè'-kènè', tello potong 60.000. Ma' rang-larang ghâllu bunto'en sapè. Ya', kè'-lakè' rèya, bu'-ebbu' neng-neng kadâ'. Arè kè'-lakè' kan bâdâ kèya bunto'en, kan? Bellem sarong jiyâ, Jong, ya. Oh. Coba palè' ka budi, jiyâ bunto' jiyâ. Kan satèya ghi' ngajhul ka adâ'. Bâdina jhâ' ghu'-negghu' sarong ngabâs engko' bhâi. Palè' ka budi, jiyâ bunto'. Mon dhin sapè kan buluna bâdâ è bâbâ. Mon sè bâ'na nyangsang ghi' bâdâ è attas. Coba mon la matè jiyâ ra'-kerra' jiyâ. Palèng dhâddhi tello kerra' dina' kana'. Iyâ, mon sè bâk rajâ, lèma kerra' berarti dhin biya. Iyâ, mon sè cè' rajâna pèttong kerra', sabâ' ka tobung. Patabâr ka orèng, "Ya', sop buntut, sop buntut." Sapa sè ngakana? Jhâ' ghi' ta' èkella celleng bâtto nga' jârèya dhin biya. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu. Dalam kehidupan Allah tidak menilai seberapa besar kekayaanmu. Allah tidak melihat juga pangkat jabatan kamu. Tapi yang dinilai dalam hidup, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah. Moga-moga pengajian almarhum, haul almarhum, almarhumah dari keluarga Bapak, Ibu, sapa ghellâ'? Ibu Khofi, moga-moga ollè panyapora dâri Allah. Kaulâ bân sampèyan sè hadir mangkèn dhâr ghi' palanjhângnga omor. Sè terro dâpa' ka Mekkah Madinah, tekka hajhât sampèyan. Sè rajâ otang, moga-moga lunas ghi. Terro andi' otang lunas ghi. Terro lunas otang. Majâr, majâr. Kan cukup bayar. Lunas. Ta' andi' pèssè, Kè Malik, usaha, kerja. Sampèyan tanya polè ghi' ka kaulâ, "Kerja napa, Kè?" Iyâ, jhâ' tanya ka engko'. Engko' bânnè menteri tenaga kerja. Tapè kan sampèyan cerdas, jhâ' sampèyan lahir, wallahi ta' nyambi pèssè sampèyan. Sampèyan lahir telanjang, sampèyan lahir tidak membawa uang 1 sen pun, sampèyan lahir tidak membawa kain sehelai pun, abhângkang sampèyan lahir, bhender? Bâdâ sè lahir langsung asongko'an. Sampèyan ta' nyambi ponapa lahir. Wah, bâdâ lahir asongko'an, Pak, enga' Spiderman, to. Karè matana kalowar dhi', Pak. Aro bânnè songko', sempak embu' ento noro' kalowar, Pak. Ta' niyat lahir, Pak, kalowar dhi'. Pak, karè matana long-mandellong. Masa sampèyan kala ka cekcek? Ya, cekcek yang di dinding itu tidak ke mana-mana. Nyaman rèya ngakan. Sè neng teras-teras, neng è ampèra orèng cekcek. Ta' sampè' ka dâpor. Jhâ' po-lempo rèya cekcek. Padahal cekcek ta' ollè du'uman PKH. Cekcek ta' ollè du'uman BLT. Tadâ' patèngghi rapat bân kampong anu, membahas tentang kesejahteraan cekcek yang ada di Besoke, tadâ'. Adâ'. Jhâ' po-lempo rèya cekcek. Ghâggâr naè' polè dhi'. Jhâjhâlâng ètabâng la kabbhi dhi'. Ghât-ghâtteng, ro, sè ghun pèra' neng samèter ngaro. Odi' rèya. Padahal aghâbây jhâring, wallahi, tadâ' sè nolongè. Mon manossa aghâbây bengko ghi' bânnya' sè nolonga. Bâdâ sè ngaterraghi dhâng-ghuring, bâdâ sè ngaterraghi. Dâ'. Arèya sè berri' dhâng-ghuring, engko' ta' èberri' molaè ghellâ' jhughân. Iyâ, ghât-ghâteng, jhâ' ngakan rèya, walaupun cuma alamnya neng sameter. "Wa 'ala rabbihim yatawakkalun," hanya kepada Allah mereka pasrah. Sabbhân marè aghâbây jhâring, bânnè langsung andi' pakan. Meddhit pas adu'a ka Pangèran, "Ya Allah, jhâring ampon lastarè kaghâbây, Ghustè, tapè pakan tettep dâri ajunan, ya Allah." Sabbhân akalebbu' rowa, adzikir ghât-ghâteng, "Allah, Allah, Allah." Coba sampèyan lihat di kitab Jami' Hayawanil Kubra, Jami' Karamatil Auliya. Ghânèka. Ghât-ghâteng, kèbân mon akalebbu', "Allah, Allah, Allah." Sè ngèdhing ghânèka Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman, dhing-ngèdhingngaghi jhâ' adzikir kabbhi. Mon Pa' Sulaimanna adâ' sè ngèdhing jârèya. Mala ghât-ghâteng bhirâ, pè gerpas dhâng-dhâng Pa' Sulaiman. Iyâ la kalènger ghât-ghâteng. La dâ' remma kaulâ bân sampèyan kodhu yakin. Mon ghât-ghâteng neng sameter nga' ro bisa ngakan, sampèyan bisokkè rèya lèbâr. Situbondo itu lèbâr. Ka tèmor jiyâ Banyuwangi, ka kiri nyebrang itu ada Bali. Dari Bali, keluar dari Denpasar, ada Padang Bai dan Lembar, ada NTB, ada Flores. Itu Indonesia, nggak sepaspor. Itu negara kita. Dâ' bârâ', dari Probolinggo, Pasuruan, Sidoarjo, Sorbhâjâ, terros ka bârâ' jiyâ ghi' sampè' ka Jakarta, dari Sabang sampai Merauke, gemah ripah loh jinawi. Itu bumi kita. Dhâddhi mon ngoca' orèng, bâh, bâdâ ngoca' ta' nemmo lako, ka bârâ' ka tèmor bhâi ètegghu', oh, tekka, ya Allah. Alako apa engko' sè lèbât iyâ, ro? Oro bânnè alamma sè sempit, tapè otekka sè sompet bân Pangèran. Kenapa? Ta' bânnya' asokkor ka Ghustè Allah. Molaè otekka sempit adâ', Pak. Arapa ma' ètotek? Iyâ parcajâ'ân ka sapè? Bân ka Pangèran. Jhâ' soro solat subuh neng du raka'at ngoca' ta' kowat. Mon ngarè', kowat. Padahal subuh palèng neng 5 mennit. Palèng lanjhâng ghi' la. Sedangkan ngarè' satengnga jhâm. Mon ngarè' ma' kowat bhender. Ges, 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 pagghun ghi' ngarè'. Mon soro solat, makè res-bârâs, ta' mampu. Padahal mon ngarè' jiyâ, tèghâr rajâ'ân rebbhâna bân cèthagghâ. Asolat ta' osa on-nyo'on nga' jiyâ. Ma' mon ngarè' tèghâr kowat, ta' èkennalè jiyâ, sampè' ghân bughi ghân jiyâ. Sabâ' è sepèdana, Pak. Sè binè' ta' andi' paghunjingan, èpanaè' ka attas rebbhâna sè binè'. Ma' mon soro asolat, ghunjingan ta' pernah ka masjid, aromasa paya. Coba pèkkèr, itu yang membuat kamu sempit kehidupannya. Kenapa? Korang yakin ka Ghustè Allah, parcajâ'ân ka sapè. Mesthèna, mon la subuh. Shalatu wassalamu alaik. Mon subuh. Ya Imamal Mujahidin. Amonyè masjid, lo. Landai ka dâ'enna'. Jâgâ, Pak, mon la nga' rowa. Jâgâ ngala' wudhu. Bânnè, Pak, ngala' sepèda, dâgâng-dâgângan ka bârâ' ka tèmor. Ma' sè bâdâ è otekka ghun pèra' gobis, terrong, wortel. Possa' bân arnong cèthak, bhender. Sholatlah dulu. Ngimamin sholat. Dâ' iyâ rowa. Lè', jâgâ, Lè', jâgâ. Ayo sholat. Aghâliyâ' sè binè', "Capè' ko', Mas." Ayo jâgâ, dhunnya akhèrat. È dhunnya bâ'na tang binè. Paghi' neng akhèrat, wallahi bâ'na kèya yang cantik di antara deretan bidadari di surganya Allah. Bâ'na sè palèng raddhin. Yuk, jâgâ. "Capè', Mas." "Ko' capè'?" "Du kalè bân marèngko' malem, Mas. Kau remas aku, kau banting aku tadi malam." "Lo'-lo' ko', Mas." Can sè lakè' jâgâ, engko' enga' sè èlangghi mon tengngèng jâ-kajâ. Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing, la car-kacaran sè binè'. "Mau kau bawa ke mana aku, Mas?" "Ayo mandi bareng, yuk." Rèng binè' èpèkol, ya nga' keddhel lo, tè'-kettè'an. Dâpa' ka adâ'na jeddhing. Pangoca' sè binè', "Mas, wallahi aku bangga punya suami kamu, Mas. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku." Pas nangis sè binè'. Pas èciom è adâ'na jeddhing, "Kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau bimbing aku menuju ridho Allah." Pas èkoto'è, "Berjanjilah malam ini, Mas." "Apa?" "Cintai aku karena Allah. Sayangi aku karena Allah." Pas ètarè' ka dâlem jeddhing sè lakè'. "Ayo, Mas, peluk aku karena Allah." Mèrè polè sè lakè'. Can sè binè', "Abhâjâng, abhâjâng, Mas." "Enjâ', Lè', nodot, nodot, ghi' nodot." Tello kalè samalem. Jhâ' biyasana mon takbir ghâgghâ. Allahu Akbar. Si. Ècapo' tello kalè samalem. Allah. Allahu Akbar. Pas enga' lajângan ta' nemmo angèn. Padahal mon maca ayat biyasana, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim." Ghâgghâ. Mon tello kalè sè malem, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim." Can mattowan, ma' dâ' iyâ pamacan. Adâ', Pak, karèdhing-candhing pon pocopon jidâ' sakalè. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can sè binè' ancor, Mas. Bânnè amin, ancor, Mas. Mangkana dâ' remma sè bhendher. Moga-moga rajâ manfaat lagi. 1 jam saya ceramah, semuanya yang hadir selamatagi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan bacaan selawat, mudah-mudahan semua kita mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Engko' langsung nyo'on pamit, engko' langsung ka Blimbing Koju'. Bâdâ haflatul imtihan, ka'issa'. Dhâddhi, ta' osa repot-repot ngonjhâng engko', ngakan ta' osa. Tapè mon berkat, osa ta' berapa. Kan can ko' ghellâ', bukti ka ma' nyaèna, jhâ' ghulâ onjhângan. Karna ghulâ mon onjhângan tadâ' berkat, ma' nyaèna tanya dengan, "Empèyan konjhângan ongghu, ko'?" Kamma berkat. Mangkana kaulâ sobung berkat, terpaksa ghulâ mellè dhibi' dhâggi'. Hongkong napa'na bhendhu' dhibi' ghâbây. Tako' mè' curigai cem-macem, bro. Padahal ghulâ cè' ta' èberri', dhi. Lamon dhu' bâdâ pa'-empa', dhi, berkat bâgi, Pak. Yakin ma' nyaèna jhâ' onjhângan. Nèka lakon Obama nga' ghânèka, nga' ghânèka. Berkat, dhi. Bhendhu'-bhendhu', dhi. Para Osama, Osama. Pon. Nah, nèka bhâi, kurang lebihnya kaulâ nyo'on sapora. Kita lanjut sholawatan lagi. Ghulâ nyo'on pamit. Dhâggi' Al-Hikmah rèya. Mon èonjhâng bân Kè Malik hadir enjâ' kèra-kèra? Kemarin, ghulâ menyiapkan tanah 2 hektar è compo' ghulâ untuk jam'iyah sholawat. Yang sudah hadir kemarin, Perak Mancorong, Dzikrul Asnani, At-Taufik Syubban. Ini Jumadil Akhir, Az-Zahir, Sya'ban yang akan datang, ini Kedebbuben dengan siapa? Dengan ini Habib Syekh nanti yang akan ngisi di sana. Ghulâ mon misal ngonjhâng duet dengan Al-Hikmah, kan ghâgghâ. Langsung naik popularitas dia. Di YouTube, di Instagram dhâggi' naik. Di mana? Di kediaman Kak Abdul Malik Sanusi. Ghulâ mellè polè pon tanah 2 hektar. Berarti 4 hektar saya persiapkan untuk jam'iyah sholawat. Kemarin yang hadir luar biasa banyak. Ada Yuda Irama, ada Dina Lorenza yang hadir itu, ada Lucky Pradana. Pas Yuda nèka sè nyanyi, di sorena, lem-malem langsung jam'iyah sholawat. Nah, mon èonjhâng Kè Malik hadir, sobung sè cabisaghi Kè Malik, ta' osa. Kami sudah siapkan penginapan-penginapan di atas. Ghi' buru Kapolres, termasuk yang kemarin Emil Dardak nginep, coba ghulâ nèng, lengkap penginapannya, jeddingnya lengkap, saya buat kolam. Khusus para jamaah, saya buat gebyok. Napa nyamana pendopo-pendopo. Mapan, Pak, mangkana ebhu gratis free kalau di sana. Bilâ bhâi empèyan dâteng ka bengko, adhâ'âr napa? Lengkap. Soto, rawon, mi goreng, rujak manis, lengkap. Cè' bânnya' sè aghâng-dhâghâng, yâ, dâ' bengko rèya. Nah, bâdâ sabuntot bâdâ. Masa' ghulâ sè dhâghâng rojhâk, yu, yâ, dâ', yu. Iyâ, mellè kadâ' pas ka bengko sè dhâghâng. Lebur ngabâs bu-ibu, kok. Lèsanna ghellâ', matana maddem. Berarti empèyan pon hidup di dua alam. Kènè'-kènè' skincare tè-kertè ètemmo jhâ' molè ghellâ'. Moga-moga rajâ manfaat lagi. Pon saka'ènto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallah wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.